dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, 14 minutos na nakalabay ha alas 4, 414, Kuya Eufem. Ano at Tamitales, 11:12, kami didi 414. Balitaw, adi kita hadton pan-Huwebes nga edisyon hiton Kasugbong ha Kahanginan, ngan kami didi ha syudad han Borongan in nagbubuni kami didi. Ambot kon itsadi nga aton nga mga young ones, nga mga beautiful, pati pa it adi nga mga handsome, papaungunan ni Kuya Henry. Iton City Environment and Natural Resources Office, syempre, it ira hin bossing hi Sir Judgito. Siguro, winitness ini hira hadton pagbisita ha aton, pag-abot han aton papal nuncio. Hin-o pa daw lat hiya? Nasiring hira didi, gwapo kuno hi Archbishop Charles Brown. Ugad, kaya siya may tira didto, iton nga mga mika, tupan at mga apoy, mahigtas, may tit irong, siguro han maramlon, ira na hi unahan pagdinya. Ito di Kuya Eufem. Speaking of Kuya Eufem, hiya po didi iton aton ka-partner, Nanay Mirna, hi Engineer Coach Eufem, syempre, pagmayuyo liwat iton ni ira bossing ni Kuya Yudes. And syempre, adto namon SM, Tita Ruth, Ate Ruth Rivera Abunda. Ngan yana, as usual, swerte kita han mga naglabay nga mga adlaw. Kataliwan han aton mga young ones, suduyon. Mag-hi, hello hira, magbiso-biso hiton aton mga kakahuyan. An mga dinhion ha at nga kakahuyan, maupay pa in hira kay iginhiribalag na. Ambot kami, Kuya Eufem, magtitikas senior na, wara pa na kami naghirigtapo. Sige, adi an aton mga young ones, mga estudyante in hiton Eastern Samar State University, an aton unibersidad dinhi naman ha Eastern Samar nga aton igindadasig nga nakaka-proud. Mga third year, ano to, BS? Biology. Students. So, ngan iistoryahan kita nira, kadamo ba naman han kurso nga gino-offer adton Eastern Samar State University? Why nga adton ira napili an BS Bio? Sige, istoryahan kita hinira. Adi, makakausa naton hira Mariel Montaliana ha San Poli. Uy. Speaking of San Poli, damo it iyo mga tanom didto, ano, Mariel. Tapos, magtambok it iyo kato nabalitaw, as in, mga libsog hit ira hin mga tanom, mga mangga, may melon, mga utanon. Okay, tapos riko pa in hira didto hin mga produkto ha dagat. Diri lugod in hira sablok. Siyempre, Kathleen Faye Ayon. Asay ba na pag-pronounce ba yung? Yes po. Kathleen naman, igkasi Campisawnon ni Ate Daisy. Nati kadamo pa naman it ira kalsada dida Campisaw. Ano daw la in hira nga barangay nga pinaura hira. Maibin it taga Sungko, ilabi na it taga San Roque. Sige, may la hit nakakaula nga tala liya San Roque. Pero may na hit pundong, iginla ni Mano Gobyerno an syudad. Soon, makakalsadahan na gihap it dida hit front. Nga giraraksuti pa it usa nga side. Ngan syempre, upod dinhi nira hi Ate Juday Voces. Usa hiton mga staff ni City ENRO officer ni Sir Jojito, hi Ate Juday, Judy Ann Voces. Wara la hiya pakaupudan hadi kay busy-busyhan. Yes. Sweet. Ira hin igiistorya hat an ira ginkabisihan hini nga mga intern nga kanda Sir Jojito talaga igin-expose. Siyempre, ginpapalangga in hira. Ginsu-sure ni naman talaga it ira safety ngadto naman ha kagugub-an. Ngani, aadi, may iginhahatag ha aton nga picture hi Adrian, ugaring mahina an kalaban. Naglilinuding la didi. Sige, once ma-okay na in, mahipapakita ini Kuya Eufem. Pero may na liwat didto mga picture han mga dininhion ha aton nga kahoy, lawaan, ano pa tan usa, Kathleen? Malabayabas. Malabayabas. Uy, ano in hiya? Anak man la hinit nga bayabas nga pinanmamayabasan. Uy, ganun. Sige, adi na Kathleen, nga hi Mariel, syempre, adi hi Ate Juday. Di man kami magkakairiksakto didi hit sulod. So, adto hira Sir Henry, dida hiton amon reception area with Ate Geneva. Ngan han iba pa nga mga BS Bio, third year BS Bio students, adton ISU nga nag-work immersion on the job training didi naman ha City Environment and Natural Resources Office. Uy, kamadagmit it panahon, 20 minutos na an nakalabay ha alas 4, kadtuon naton. Hira hi Ate Juday, hi Kathleen, ngan hi Mariel. Hello. Yes. Yan, dida naman kami han DYS Borongan. Thank you, thank you, Ate So, kan oras, labi na kan Ma'am Ruth, kan Ma'am Ruth Abunda han oras nga ginhatag po niyo ha am. Ako po hi Judy Ann Boses, usa po ak nga natrabaho sa City Environment and Natural Resources Office. Shout out po hit akon mga katrabaho, hit akon mga kabarangay, ngadto han iba pa po nga mga barangay nga namamati. Niyo? May Pangdan po. May Pangdan. Yes. So, Hulyo pa it iyo katungtungan, patron. Yes, July pa. So, July. So, mga taga Tamuso, may taga City ENRO nga Pagkatamuso. Waray po. Daw maratro na la. Shout out po han iba nga barangay nga yana po namamati. Salamat po hit iyo oras ngan hello po kung pagsasawa hit aton DYES Borongan kay ungod man po in hira nga maupay magserbisyo ha aton nga Boronganon, diri la Boronganon. Hit bug-os man gud nga nationwide ba, Ate Sok? Yes, nationwide. Oh, ni adi hira Mariel nga hi Kathleen, ay, kumusta kam? Ano it iyo feeling nga ada kamo ha City Enro, nag-work immersion, nag-on-job training? So, good afternoon po, Ate Sok. So, hit amon po inabot, medyo mabutlaw po hiya, to be honest. Mabutlaw. Pero po, nag-i-enjoy man po kami nga damo po tam learnings every day. Amo pa it binubutlaw nga may-ada katuturan, it ginkakabutlawan. Ano ngay-an an nagpabutlaw ha iyo, naglabay nga mga adlaw, dida ha City Enro? So, kuan po, Ate Sok, nag-eco trail po kami, tikang ha Kanyupay ngadto po ha Jibaco. Pag sinabing eco trail, in English baya yan, Kathleen ngan Mariel, ano it hiya? Namasyada didto naman ha Kuan po, Ate Sok, parang, kuan po hiya, trail po hiya nga ginaagian po hiya mga puno po. So, waray dalan. Opo, waray po. Waray dalan. So, ikaw mo pagkadto niyo, ikaw mo an maghutihot, ikaw mo an maghutihot ka dyan. Ikaw mo an mangingita hin paagi para kam didto maka, ano, yes, makapamasyada. Ano naman didto? Anong mayroon doon? Ito na nga ni ipinakikita ni Kuya Yufem kanina, adton mga kahoy, badaw. Abulahan pa kita, may naton mga kahoy nga, mga dagko nga kahoy, siring didi ni Kuya Henry, ba ate? Siguro mga tag 50 anyos sobra na adto ira an ira mga pangidaran. Ano man iyo pinangamusta didto nga mga kakahuyan? Kuan po, Ate Sok, kuan po kami didto, nagbutang hin mga placards po, pag-identify han mga mother trees, tapos nagkuan po liwat kami, nag-tree tagging po. Opo. Ano it hiya tree tagging, Juday? An tree tagging kasi, Ate Sok, nagbubutang po hin names an iba, tapos binubutngan namon hin signage an tree. Last ko po kasi pakaupod hit nga tree tagging is nagbutang kami hin pintura dida han placards. Han, diri, han kahoy, binubutngan na mga tree 1, ay, T1, T2, ibig sabihin po, tree 1, tree 2. Kumbaga, nag-upod na po it pag-inventory hit hiton. Tapos yadto in picture, may-ada ngaran, may-ada ngaran an kahoy? Opo. Yes po. Siya ta niyo ipinanbutang, Kathleen, Mariel? Yes po. Tapos damo pa po it hiya, may-ada po malabayabas, red lawaan. Malabayabas, niyo. Tapos may-ada hin babatian, bayabas. An hinaharbat, an bunga. Iya ko dama po, Ate Sok, han primero pa po akit pala dida City Enro, nag-eco trail daman kami. Aw, nag-tree tagging. May-ada po namon usa po nga katrabaho nga upod namon nga maaram talaga hiya kun ano nga klase, waray-waray nga termino ha aton han kahoy. Iya talaga ginsusumat ha amon hi Kuya Leo Bahado. Kuya Leo Bahado, yes. Yadi kuno taga Barangay Cabalagnan. Hiya nagsusumat hiya ha amon nga yadi it malabayabas, tapos yadi it bagonito. Uy, bagonito, yes, bagonito, yes. Yan hi naman daw it white lawaan. Parang iya talaga ginsusumat an mga waray-waray term. Kamatuoran, Ate Sok, bisan kun environmental science an kurso, yana pa man gud la kit kikita hit hiton nga mga kahoy. Yan, yes, yes. Kumbaga, ha libro ko la nakikita, yana, personal ko naman gud. So, portunado niyan hira Kathleen, yes, hi Mariel. Uy, lupig dinhi apoy nga side, wara pa kit istorya la yana it akon hit maaram. Ano it hiya nga malabayabas? Hardwood? Yes po. It aram ko la, para bati la kit mga kag-anak ta, it nga bagonito, giyupihi talaga hiya nga klaseng kahoy. Mga dinhion talaga it haat nga mga kahoy. Native trees po. Diri ta it, inano it minamati kan iba nga lugar. Diri po, diri po. Diri po it hiya tikang ha iba nga lugar, ha iba nga bansa nga aton didi, eco-culture naman po, diri. Diri. Sugad hit mahogany tikang ha gawas. Yes. Ano man, Juday, anay, gidadamay pa ini hira didto? Damo pa so far, Ate Su, kita kinakadtuan han una, han di pa ak nahingangada han IEC unit. Bali, naupod po ak han conservation. Damo pa man so far. So, asya po it nga nagtre-tree tagging kami kay kinikitaan po namon it potential, it may-ada po potential nga pwede po naton pagkuhaan hin seedlings. Adto po nga mga trees nga mga mother tree. Asya po, pag nagbubunga hira, it ira bunga nagkakahudlo, pwede po naton hiya igpating ngan himuon ta nga seedlings. Ngan igtatanom ta liwat dida man. How about Mariel and Kathleen? As in, damo pa talaga niyo kinita didto nga mga Opo, damo pa po. Tapos may-ada po mga first time pa la nang pakakita nga mga, grabe, kadadagko nga kahoy, puno. Mapilig. Ano? Mapilig po. Mapilig. Ay, may malabayabas, mapilig, lawaan. Tapos nasiring kanina ni Sir Henry, siya da mga matag sobra na it hin 50 anyos, posible. Guddag ko. Bisan pa kami magkurap-kupay, di ka. Diri na yung masasako. Yes. Ano ngay-an, ano main nga kinahanglan it niyo ig-tree tagging, Juday, it nat mga kakahuyan diha kagubay? Sugad ko pa kanina, Ate Sok, asya po kasi pag nag-tree tagging ta para ma-identify ta an pwede ta pagkuhaan hin seedling ngan ma-identify ta pa kung pipira po it aton mga dagko nga kahoy dinhi ha Borongan. Yes, upod na po it inventaryo, kay asya po it kuan it kanan tree tagging. Ma-inventaryo kung pipira pa nga, halimbawa, an malabayabas, kung pipira pa it hiya nga pwede naton hiya makuha da mga seedlings. An mga dagko ba nga kahoy, mga sugad po it. So far, damo pa po hiya. Sana po, ig-maintain po naton hit aton mga residente hit Borongan nga diri po hiya pagmilayon nga dayon-dayon mapilay ka. Oo. Sugad po. It nga kinabag-o, adi watching, may didto nagwa-watch, mga darling young ones, Mariel and Kathleen. Ada hi Ate Jenna Balmis, ngan hi Jennifer Golmatico. Nabati man da makit hiton niyo pagtaga-geotagging. Iba la ang tree tagging ngan geotagging. Geotagging po kanan ha conservation po it hiya nga kuan, bali hira po it maaram an aton conservation. So, labot an niya naging kabisihan, upod at siya di hira Kathleen, hira Mariel, ngan adi pa nga mga on OJT dida CTNRO, tree tagging an ira focus. Yes. So, ha geotagging, di ba parang may gadget na ginagamit? Yes, may-ada po it, oo. An itak pakahibaro parang pipicturan nim it puno, tas makikitaan na mit dida an bagan point, an iya coordinates. Coordinates, kung hain hiya, yes. Kalibutan. Oh, yes. So, sugad na po ka-high-tech it aton kuan, mga, ano ba it ngaran it mga technology, kaya diri la basta-basta man daw. So, So, hibabaron talaga it mga lokasyon hiton aton mga kakahuyan. Swerte nga mga kabataan palaran kay nakapag-selfie hira dida han at mga kakahuyan. Anay, hin-o it, ano man an iyo feeling ngay-an nga nahingadto kamo hit? Kuan po, Ate Sok. Yak na ipala kay iyo. Maupay po iya ka ha feeling. Kay first time ko po talaga kumita hin sugad kadadagko po nga mga puno. Tapos ani, may-ada po liwat an yadto po nga mga labayabas kay super red man po an iya trunk. So, yes po. Kinarasan po kay first time ko po it makakita hin pula nga puno. Oh. Asa niya dahon? Green man. Green. Yes. Waray niya mga bukad? Waray. Sana man kinita, waray man po. Okay, ito nara. Masyado naman kasi po hiya taas. Diri na hiya. Wara kamo kita po hin nara tree? Waray po didto. Okay, parang nabati kita it mga diri at nababasa nga mga write-ups dinhi ha Pilipinas. So, naghihingulang kita hin nara tree. Basta an aton gigiopyahi nga hardwood. Ngan giupay pa naman ita, di hiton may bangsaran la ito nga estasyon, didi it may dapit hiton governor's residence, nara tree it hiya giopyahi, it hiya hin nagbubukad hin yellow. An nara na. Yes. Yes. Maanyag kay siyempre dako hiya kahoy para na light, nasuna. Didto wara kamo kita hin hardwood nga may bukad so far? Waray man po. Ambot la ko po kon waray la kami kita kay hataas po talaga. Okay, sige. Pero upay ka nakapag-selfie ka, yadto ini ginpapakita nga picture. Eto naman. Posing, selfie. Adto kanina, Hibakong. So, didto kamo hat pag-eco trail. Ha, Hibakong. Kanyupay po, ngan Kanyupay. Uy, adto ni, nag-aragdo kami ito chat nga picture. Picture po kami. Oh, may nira background. Nagtuturo hin posisyon. Ah, okay. Yado naman. Hinapit kamo ha Sea of Clouds. So, speaking of Sea of Clouds, adto it pagbubuhata iton karasal, iton 65 nga pairs nga nag-interes paki-join iton Kasalang Bayan, June 17. Isusumat na la kun ano iton oras, siring niyo Ate Malop, pero sureness, dida gud hin may-ada pa Sea of Clouds. So, aga man gud iti, ah. And then, reminder na la daman, adton iyo marriage counseling in June 16, adto naman ha Arayupan Multipurpose Building didto ha motor pool area. Tas gin-remind naman kamo nga kinahanglan nakatanom na kamo hin 10 nga mangroves. Oo, kahoy. Kon taga Canjaway, may Pangdan, Santa Fe, an magpapakasal didto kanda Kuya Eufem, kinahanglan mangrove an tatamnon. Kon adto naman ha San Andres, adi ha bukid, kinahanglan da man mga hardwood didto naton ira barangay. So, siring ni Geneva, kon mga prigi, adi na la pagtatanom ha beach park. Tapos an iyo busing, siring ni Ate Malu, an ma-certify. Hi barangay kapitan an magpapamatuod nga nagtanom, pero hi Sir Chuchito, City ENRO officer an ma-sertipikar nga nagtanom hin kahoy. Kinahanglan hiya para naman matagan hin sertipikasyon nga nagpailarom hin marriage counseling. Kuan it hiya yana, Juday, ordinance na 312. Anay, Juday, kay ano kinahanglan ta hin pagmalanggaon ini, nat mga kahoy, mag-tree tagging, mag-geotagging, tapos sa adi nga pasirong, kandra Kathleen, hira Mariel, sugad kanda Adrian, nga, kumbaga, kuan da man ha ira, manalupsop da man hita ira mga damdamin. Damdamin. It kaimportante hit pagpaura hit an mga kakahuyan. Ano, kamo, sige kamo. Nagkukuan pa kami. So, ha akon, Ate Sok, mas maupay kon talaga aton in hiya sugapan hin palanggaon it aton mga kakahuyan. Kay asya man gud it nakakabulig ha aton. Dida kita nakuha hin oxygen, adto po nga hangin nga aton po gin-i-intake. Ngan of course, it aton tubig, it at kabaduan, kun ano-ano, pagkabalay. So, dida man gud kita hit aton environment nakuha. Kun halimbawa, yana pala ha aton henerasyon, it yana nga nagtitikang, maputol na nga tanan it iton nga mga kahoy, diin pa man po kita makuha hit aton future generation. Kay diri man la po it tubtubon hit aton yana nga henerasyon, kundi may-ada pa po masaliwan ha aton. So, gidadakoi po in hiya nga bulig dara kay, sugad pa, dida kita nakuha hit tanan-tanan nga aton ikinabubuhi. Juday, at may tira hit kabukiran, adi kita hit sawang, ano naman it epekto at pananglitan at it didto pagpinanmutolon, pero antes, i-share it niyo, it iyo, isi-share, it iyo masasabi ha, it ira kagi-importante para kita, para didi hiton aton biodiversity. Kita in magpabilin nga live an Kiki nga dula ni kita kan Kuya Eufem, may-ada hiya pahinumdom hin pagmamahal han Pag-IBIG Mutual Fund. Take it away, Kuya Eufem. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sige, balikan naton didi an aton mga beautiful ladies. Ito, panira ako dos naman. At man kuno it kagagab-an. Aw naman naman it aton panmutulon, ilabi na nga damo it am hit gagamitan. Ano naman it hit epekto? Pananglitan, pasamangas na la it nga pagpinanmutulon, it nga mag-anyag, magbaysay didto nga mga kakahuyan, nganhi naman ha aton, didi hit Wawa, didi hit Sawang, didi hiton coastline. Mariel and Kathleen. Kuan. Mapoprotektahan po kita hit kapag may-ada sugad hit mga baha, ganon, sugad hit. Tapos, iton puno po is, sugad po han yakan ni Ma'am Juday nga iton puno nagpo-produce hin oxygen. Tapos, hira po daman it naga-absorb hiton carbon dioxide. Tapos, iton puno, hira po iton nagfi-filter hiton mga sugad hit dust, tapos hit mga smokes, ta mga pollutants po dinhi ha aton. So, tapos kumbaga, po, air purifier daman hira. Yes. Natural. Yes. Tapos po, Ate Sok, it pagpuputol po liwat hit mga puno, dako po hiya nga epekto ha aton. Kay parang nakakaapekto po ini hit climate change. Dara po hit pagpinamutol hit puno, kay waray naman nag-a-absorb hit paso. Asya hin inaabot yana nga sobra hin kapaso, dara kay waray naman nagkukuan hit aton. Natag 42 degrees Celsius, kuan. Oh, 42, may ngani time nga nag-52 degrees Celsius kita, 45. Simba ko next year, hin masobraan pa it. And labot la, Juday, di ba, hit, siring pa, reporteran kita kontra hit nga mga mabangis nga mga pagbabaha. Yes. Kay hira man it, di ba, kay yana it babaha, nagtatapo it tubig tikang ha lawod. Kabukiran, dito sa high tide. So, suga pa nira, gidadako it bulig kay in kaso man nga nauran, di ba? Pag nauran, nakada hit aton tuna, bali it gamot na hit ni it nagsusupsup hit aton, na-absorb. Oh, yes, nakaka-absorb han ton tubig nga tikang han uran, pakadto hit aton ilarom nga pwede ta, asya it sinusuga nga, ngadto hit ilarom an water table, an, yes, an makukuanan naton han aton tubig. Kasi aadto man gud kadak-an it mga puno. So, salit po, pag it dinhi ha aton hit Wawa. Wawa ba it tawag? Nagkukuha hin tubig, oo. So, damo it at nakukuha kay may-ada pa naton didto mga puno nga nakakabulig pa pag-absorb han aton mga tubig. Compare naman hit putol na ngatanan. So, duro-diretso it aton tubig, wara na mag-a-absorb aton mga ugat, diri na mag-a-absorb kay patay naman po. So, madalagan la it tubig tipakada hit salog, asya po it nga nagkaka-cause liwat hin landslide. Asya it nga di po it makabuburong nga nagla-landslide kay iba po nga area, didto po hit aton iba nga mga barangay, lalo na hit aton upland, guti naman gud la it kahoy dida hit tagliligid. Salit pag-uuran, may-ada natawag nga rescue kami didi kay aadi, nagtuno an tuna. Kasi po, wara na po dida an aton mga dagko nga puno. Wara na po dida. An mga kuan na la, lubi. Ta kay it lubi diri may sugad hiya. Pakakupkup hit aton tuna, an aton mga lubi. Kumpara hit aton talaga mga kahoy. Nga, as in nga nakadto talaga hit gigiilaromi. Salit iya na, kumbaga na, ano it, nataratrap adton mga, an aton mga soil. Salit diri hiya dayon-dayon natutuno. Sige, ni. Tapos dida pa hin usa nga FDS nga, siyempre, pinangunahan man it niyo, siyudad hit iyo opisina. Hi Ate Vicky may-ada dida sa nga barangay, dida downtown. Iya it igin-share nga sugad hin, maupay pa nga dinhi yana, bisan kon nagmahuraw ha ibang mga lugar dinhi ha aton, nauran gihap. Yes po. Hin maiha daw prolong it nga huraw. Asya kuno it nga may naton gihap na may la gihap tubig. Yes po. Aton mga hand pump, Tikang na kuno it hadto nasuyop, na-absorb nga tubig han at mga kakahuyan. Opo. So, hin wara ta na kakahuyan, tapos mahuraw, iyay pangunguhaon iton aton mga atabay, mga bombahan. Opo. So, dako talaga it iya bulig. Asya naton iyo ginsasabi, ano, pagtaga-biodiversity, pareho kita an mga magkaiba-iba nga mga butang may kinabuhi. Asya ba? Hala, pakikuan daw an biodiversity. Bangin sa an paghinumdom ni Ate Sok. Sige, biodiversity. Biodiversity, para kinahanglan hiya maprotehiran, para kita umeksister. Kay adi, sobra-sobra na ngani it nga paso, iton aton kapaligiran, diri na magin, ano ini? Diri na magin conducive nga hunongan hit sugad ha aton nga maghusay, magbaysay. Sobra na iton kamapaso, unina magagraduar kita hindi oras. O, ano pa daw lat hiya? An pagtaga-biodiversity. An biodiversity po, or ini po an mga magdiro-dalain nga mga kinabuhi, ay, mga magdiro-dalain nga mga butang nga may-ada kinabuhi. Ngan, ano it? Bagat connected something. Oo. Connected. Konektado ka rita. Oo. Sinikol ka lang. Kuan po, di ba, kay mag-iriba man po, kay diverse man po kita, diri man po kita papreho. Paprehas. Yes po. So, bisan po kun mag-iriba po kita, at some point, connected la po gihap kita hit isa't isa. At the same time, aada adton, ano ini, kumbaga, konektado adton, di ba, ano, di ba, Juday, ecosystem? Yes po. Yes. Na-support each other nga mabuhi kita, ta kay sugad hiton pagpinanmutulon it nakakahuyan, hain na mait an mga katamsihan, wara na hit pan, Hapo nira mga habitats. Yes. Ta kay an mga siring pa, no, ta nag-share na di, it mga katamsihan, dako it nahibubulig hiton aton reforestation. Sugad yana hin kamapaso, simba ko, it sulod nga mga tuig, hin umabot na hin tag 600 sentigrado, eh, ano na ta nat mga itsura. Yes. Totoo po. Simba ko, sa kinahanglan tanim-tanim. Anay ngay-an, kay ano kuno nga pinili kuno kamo nga magin, adi, bio student? Tas ni John Mark Limbo pa, shout out, Mariel, idol, kapunak. Friendship niyo, John Mark? Yes po. Opo, danay. Ay, kay ano? Danay la, diri. Opo. BFF ko, tiya, BFF. Okay, BFF. Anay, kay ano kuno nga iyo pinili an BS Bio? Ngatanan ba naman kuno nga mga kurso nga gin-o-offer adton aton igindadasig nga unibersidad, Eastern Samar State University? Actually po, Ate Sok, diri po niya asya talaga an akon first choice. Pero han tikaiha an nakasulod na ak hiton nga program, nag-enjoy na ak, labot la nga han akon mga sangkay, akon mga nakilala, pati liwat an mga instructor po. Ngay grabe po it ira ka, tawag yan? Ano it mga instructor? Grabe po. Materror? Diri po. Oo. Grabe po it ira ka. Sugad la po kami it mga kuan, mga magkairidad la po. Pero with respect la gihap po ha ira. Shout out kay Ma'am Rhea, Ma'am Hannah. Ngadi kita kan Kathleen. So, Ate Sok, same la po kami ni Mariel. Diri po na siya an akon first choice. Kay an akon po strand han senior high HUMSS. So, diri po hiya. Kanan humanities po. So, waray po, diri po hiya konektado po hit science. So, kun ano it pag-pronounce it? HUMSS? Yes po. HUMSS. HUMSS. Kun HUMSS adton imo strand, the senior high, pagkadi kunta nim ha college, ano tan imo kukuan nga course? Damo la po, pwede ka po ada mag-social work, social sciences. Yes, police, criminology. Pero diri nga diha sciences. Yes po, so, diri po iya connected life science. Yes po. So, at first po, kinurian po ak, han first year ak, kinukurian talaga ak hat. Pero, han nagtikaiha po hiya, parang nag-i-enjoy na po ak pag-inaram. Sugad kunta han mga kinabuhi, han iba-iba nga kinabuhi, hit kuan, like, sugad hit kanan plants, kanan animals, tas at the same time, hit kanan humans naman. So, parang nag-i-enjoy na po ak, tapos, Uy, labi na mag-enjoy ka, labi, yes, labi po. Na tapos, hin, mag-proceed pa kamo hin medical course. Yes po, damo po liwat, damo na ako nakilala nga akon mga friends. Tapos, an shout out po hit bio faculty nga super accommodating, yes, mga buutan, nga mga maghusay, nga mga gwapo. Uy, pero usahay kaya, hin may naton terror, ha, nga instructor, professor, in, usahay kasi, kuan na damit nira, kumbaga, props. Yes. Para mag-encourage nga kita in mag-aram, seryosohon naton iton aton pag-aram. Ilabi na yana, mag-enjoy kamo, gin-expose kamo ngadto hit nga may na niyo mga eco trail, may niyo tree tagging, may niyo resort assessment. Uy, upod pa an cave assessment, gin-upod dinhi, waray pa? An resort, an cave, waray po kasi, waray po kasi namon, kumbaga, pundo hit kanan ha cave yana. Ngan medyo kuan hiya, ano iton, madamo it mga safety nets, ano, pag taga cave assessment. Pero mag-enjoy kami. So, yana, nga na-expose na kami, naningat na kamo kan Newpay, ha Jibacong, San Pablo, Cabalagnan. Yes. Tapos, iginhirita po na kamo hit nga hi kami nagkakasi-senior na, dinhi ha syudad han Borongan, wara pa kami it igirigtapo nga mga kakahuyan. So, ano it iyo feeling nga dida kamo pag-OJT ha CTN? May kamo naman na nagpili nga mag-CTN ro ka. Kay ano nga siya niyo pinili ha ngatanan? Ano an ginpipilian, CTN ro, para mga bio students? PVO, Red Cross, tas ngadi po ha PENRO. Kuan po, asya po namon pinili an CENRO, kay gin-recommend po hiya namon mga seniors, na sugad maupay daw didto kay ma-expose kamo hit field, damo it iyo ma-experience. Upod na didi Tito Hil. Yes po, Kuya Hil. Kumusta? Tapos, ano pa, labot la nga may-ada nag-promote an CTNRO nga siya niyo pilion. Parang kuan po kasi, invested po liwat. Para ha akon po, ako, invested po ak hit sugad po hiya nga parang nahigagawas ak. Na-expose ak hit mga bag-o nga butang, tas hit mga bag-o nga learnings po. Lalo na kay first time, kadak-an pagkadto hit mga lugar, nagmaupay talaga ha kuan, feeling. Bisan mabutlaw. Ito pa ni Ate Juday, diri na la dida hita libro, hita magazine, pero iyo talaga. Iyo talaga, igin, ano, kay reunion. Juday, it ira safety, gin-sure liwat hiton nga opisina, hin makadto hiton, didto hiton nga mga kagub-an naton. Yes, opo. So, kumbaga, it amon opisina, pinaaga kan Sir Jojito Acla. Pero may man gad hiya nagpapahinumdom nga dapat diri kamo mag-iinaringasay hin ura-ura. Dapat permi kamo may-ada balon nga tubig. Of course, kay permi naglalakat ngadto hit bukid, tubig man gud. Ngan diri kun ano-ano la it pagbubuhaton didto. Siyempre po, it amon opisina, permi man gud hira it amon binantayan. Kasi kargo po it namon. Yes, ada po it MOA nga kargo po it namon. Ira salit po. Dida pa la po, antes kami magikan hit amon meeting area, antes kami kumadto na po hit amon field nga kakadtuan, ginpapahinumdom po talaga it namon ha ira nga permi gud kamo pamamati hit kanan hit tubig, magdadara kamo hit tubig dida hit tumbler, ngan of course, mag-iingat permi kay asya man gud la talaga it permi tat puhunan. So, ba nga may la niyo briefing? Yes. Antes talaga ko sumuba ngadto naman hiton iyo mga buruhaton, ilabi na ngadto hiton kagugub-an. Ato nasiring ka nga kinahanglan ma-behave dit kagugub-an. Asya it Juday. Kasi it at iba nga mga wildlife, di ba? Madidisturbo. So, diri pwede didto it sugad pa nira nga mga termino hit kuan ay pagpinikat-pikat didto ka diri la ikaw it tawo, diri la ikaw, yes, diri la ikaw it naakay didto. Di ba? It nga mga kaunahan pa nga mga belief. Ngan ngada yana naa-adapt pa nga, ay, pag inura-ura dinhi kay kagugub-an in, diri ikaw la it naakay. So, mas maupay na po it nag-iingat. Han hadi, an nag-eco trail, may-ada nira kinita, ano, nga kay iba nga hayop. Ano ta nira kinita niya, nga kalimot, basta, an kanda Anthony ba yun? Sir Anthony, Anthony. Adi kamo, dinhi han eco trail, may iyo nakita nga kay iba nga species? Waray man po, pero nabati po kami hin mga tamsi, iba-iba po nga tamsi an binabati po. Pero waray po nam kinita, waray po kasi nam daradaman nga binoculars. Sana next time. Yes po. Iya kasi may-ada ata. Oo, tapos it nga mga, di ba, may-ada man it na iba didto nga mga tanom? An mga iba-iba nga klase hin tanom, pero dara it kadamo nga ak nakita na di ko maaram kun ano nga klase hiya nga tanom kay siyempre, may-ada man it mga ngaran. Pero ay, ito kasi mga bayo, yes. Bangin man didto nga mga tanom, magin madiscover niyo later on, nga hira in posible magin raw mats hiton tambal, medisina, oh, yes, di ba? Nabilib po ak hit ha ira, Ate Sok, kasi an pagkakadto ngani namon hit mga iba nga barangay, an mga to hit iba-iba nga area, pag nakita hira hin kakaiba, hala, yadto, yadto, yadto in kuan, yadto. Parang naa-amaze ak ha ira. Mahilig talaga hira nga kabataan magpinangita hin, parang mag-discover kun sugad na la nga termino. Kay, hi ako kasi, Ate Sok, pagkakadto ko hit usa nga barangay, di ak hit suga ha ira. So, mga inquisitive. Kumita nga, yes. Kumita ngani ak, labot ko, pakialam ko. Diri po ak hit sugad. Kun ano man gud la talaga it akon kailangan didto hit iton nga barangay, asya man gud. Kumpara po hit suga ha ira nga, wow, nakaka-amaze. Di ba? Oh, iba, kakaiba nga kabataan. Masyado hira hin ka, kuan hit. Inquisitive. Yes, hit aton. Parehas sadto nga gwapito nga associate professor han Davao del Sur State University nga nakadto niya France. Tapos an iya study dissertation, parang dinha aton, hin mahayop ba adto, gi-present dinha naglabay nga SINP nga meeting. Dinhi pa gud ha aton ha Eastern Samar, sakop han SINP, may-ada hiya didi nga research nga hayop. Hayop. Ano ito nga ngani nga hayop? Nangangalimot ak. Basta insekto man adto hiya. Young ones pa hiya, maro magurang la niyan tala. Na-amaze pa gud didto an audience kay mahusay, gwapo siya. Tapos an iya pa boses, pangkuan. Pang-artista. Balitaw siya ti ano nga nakaka-amuse, na-amaze kita. Sugad ha iyo nga mga batan-on. Kapan ni Ate Juday, diri la wara-wara it mga pagkulaw hit mga ginhiring tapo nga mga flora and fauna. Sige, bangin man la unina hit iyo research, maka-discover ka nga han nila ngay-an it ha aton nga tanom o di kaya hayop nga magigin, ano it hiya, tambal? Oo. O di kaya nag-ada hit nira, ilabi na yana hiton, sila, hiton mga ayat naton yana hit pagtaga climate change. Kay may-ada mga estudyante didto ba ha India. Tanom naman, nagagamit nira sa ira hadton ginpasidunggan, gin-acknowledge sa hadton ira research. Ini nga tamarind, ano it dinha aton? The tamarind is in nga, gingagamit na hit pagpaksiw. Iba, asya, ano? Oh, iba. Oh, iba. Nagagamit nira pag ito, han microplastic, pagtunaw. Talaga? Yes. So, mga sugad hit dida, kamo na yan. Iyo na it. Ingon kayo, mga Lola Bells. Assignment na naman. May mga sugad pala ira mga batan-on, yes, nga young ones. So, dit adto may nga mga tanom, mga prutas, mga hayop, mga katamsihan at may kagagub-an. Anay, may tanan 6 minutos. Adi, hi Ate Gina, hi Ate Gina, hi mapinalanggaon ninyo. Kausay ninyo, ano, hi Ate Gina, si Ate Enro. Adi, John Mark, hi Jennifer. Oh, sige. Anay, antes kita maghinay-hinay hin pagtiklop hiton aton telon hit pan-Huwebes nga edisyon hit Kasugbo nga Kahanginan. Aruan ta anay hadton ira. Kuan la in, ha? Kuan la in, temporaryo la in nga parting shot. Tikang naman kanda, hin it aton unahon. Adi kita kan Mariel, nga taga San Poli, nga magtambok hin balitaw it iyo katunaan dit fertile. Kay ningadto kita hit, bisan la it mga bungsaran hit mga balay, may-ada maglibudo nga mga squash. Magtambok talaga it ira mga tanom. Sige, Mariel. Ano iton imo masasabi hiton imo pag-work immersion didi naman ha CTNRO? Oh, grabe po an akon mga experience ngadto, na mas, ano iton? Widen. Diri. Mas na-feel nimo an pagiging bio student? Mas na-practice po an akon public speaking dara han FDS. Tapos, han kuan, dara ngani, siya ngani kunta nga, thankful gihap ak nga nakakadto ak han mga lugar dinhi ha, nga mga mag-upay nga lugar dinhi ha Borongan nga magdurudulain nga mga falls, nga mga parariguan dinhi po. So, akon la po masisiring hit mga manmarati nga pangalagaan ta po it aton Mother Earth, it aton Mother Nature, kay hira po liwat iton mag-aalaga la gihap ha aton. Kumbaga, vice versa po it atake. Ay, thank you. Kun diri naton alagaan it kapaligiran, hi Mother Earth nga aton hiruhurunan, bangin unina suktan kita hiniya. Kuan pa naman, Judy, ano nasukot? Ba, ura-ura gud. Kay ayaw gud kita iya pagsisinalbay. Pwede kita kan Kitlain. So, kuan po, an akon mga na-experience po, nag-enjoy po ak didi han akon pag on the job training ha CENRO. Tapos po, mas na-widen po an akon learnings, an akon pagkulaw po han different aspects of life. Tapos, mas naintindihan ko po kay ano kailangan dapat, o kun kay ano dapat naton pangalagaan it aton Mother Nature, kun kay ano dapat naton hira, like, protektahan. Kay hira man po liwat daman it naprotekta ha aton. Parang give and take la po. Kurikes, well said, Kathleen. Ugad kay kun aton it panamas-tamasan nga aton kapaligiran, yay, unina, siring ta hin suktan kita hit wagas, maupay naman la it kun wagas nga pagmamahal. Ate Juday. Wagas nga hinagpis. O, ito nga iyo mga ginpapalangga nga nag-o-OJT, didi hiton iyo buhatan. Ano it iyo hin ha ira, mga May tak masusugad. Kasi po, Ate Sok, tikang han pag-eskwela ko, sugad pa nira, di man nira choice, ako liwat. Pero, sugad ko pa, bisa kun an akon kasi han una, makagraduate la ak kay kumbaga, kuan ko la hin tanda nanay. Kumbaga, picture ko la tanda nanay. Pero di ak nag-expect nga ngada talaga ak po ha CTNRO. So, dida ko na da maka-love an environment, han aktual ko na nga nakikita an sitwasyon, ngan aktual ko na nga binubuhat. It ak masusugad la po ha aton mga OJT. Diri la po it love it iyo paghigugma. An mga BFF. An iyo mga loved ones, of course, it at environment, kay tuo pa niyo, dida ta gud talaga kita, vice versa. Kun hi kita na, nasasaktan kita hit at love, sakit lang sa heart. Hiya kasi, it at environment kasi pag mag, ano eh, yes, mas mamasuol pa hit break up. Yes, di ba? Diri la kasi usa it at, it apektado man gud. So, maliban la ha ira, it ak pahabilin talaga po hit aton mga taga-Boronganon nga igula naton it at environment. Kasi dida man gud kita nakuha. Kun ha akon na la, ha city environment, ha amon na la nga opisina, di po it namon hiya kaya nga kami la it maniniguro. Of course, ngatanan kita, kay ngatanan man, mamandamo man gud it nagbubuhat hin di asya, kontra hit nagbubuhat hin asya. So, sugad ko pa, iyo, igula naton kay diri po it para la ha amon na city environment. Diri la po it hit aton mga future advocate, environmental advocate, environmentalist. So, diri la po it ha ira, kundi para po it aton future generation. Kun ha akon, han una nga panahon, wara kikita na han dinosaur kuno, han sugad dinosaur. So, yana, di ba, wara nakikita, han una nga panahon nakita kuno hira. So, how much more pa po it aton yana mga iro, di ba? Uy, oo, iro. Yeah, it iro, it nga ano, it nga bukaw. So, hira pa nga, yana, na, hindi kita magbuhat kita hin di maupay. Kabisa kun ha libro na la naton nakikita, kahit papaano may-ada tag-usa pa nga aton po iigulon. So, asya po. Kadamo po an ak nayakan. Oo, kadamo nga tensyo. May pa hit susunod nga kabanata. Malitaw ka ni Kiska, kinahanglan naton igulan iton aton kapaligiran para may-ada naton dayuday, may naton Mother Earth nga aton nahurunan. Nga masu-sureness adton aton nga safety, an aton seguridad, an aton maupay nga pagkaukay dinhi ha kalibutan. Sige, damo nga salamat. Waray na niyo i-shout out? Sige. Ay, ako la anay. Shout out po hit akon mga katrabaho nga giguhusay, ngan gigugwapuhi ko po nga mga kuya. Ngadto po hit ak family, diri la po ha may Pangdan, of course, sa Barangay Santa Fe, it ak an auntie po didto. Magkapatron, nagpapabati. Magpapatron po. It ak auntie, it ak lola po dida, shout out po ha iyo, ngan God bless you po. Ngadto an ak mga sangkay, artista na dada man po ak. Mariel, an Kitlin. Gusto, ay, ano yun? Tagalog. Shout out po kan ta akon pamilya dida ha San Poli. Mama, stay strong. I love you. Tapos, kuan. Nga, shout out kan Leo Ben, kan Coco. Ngadi kan Kitlin, nga taga Campus.